Tá Camchuairt na gCaiféanna thart, agus bhí sé gcéintach fad. Góin muid buíochas leis na gCaiféanna a bhí ranfáirte. Deis gCaifé thar deis seachtaine. Agus góin muid buíochas le achan eile rinne a thuaidh isteach, agus a dordaí a gcuid caifé nó té tribhán na Gaeilge. An bhfuil Chárta Dílseachta agat, an bhfuil sé cláraithe agat linn, Mona bhfuil bí cinse an QR códa úsáid chun chlárú linn. Tá crannchur le bheith againn agus duais €100 le bhaint. Tá muid ré leis an Camchuairt don saoirú seo. Ach, go dtí go bhhailleat a dheanú chun feos a chur de chuid Gaeilge. Don ghró, do a haile, de héal héin. John teagháil linn. Líonra le canan.